Wa muhungu ngaha hepfo boro bamaze kubona ibyiwe, yama mu kibutura kimwe, afise amahera. Amahera nakugwa nabi, wayabonye. Wewe arakugwa nabi. Jewe ndayarurira kimwe. Afise amahera rero. We basi umviriza, ikintu turabe, ikintu twokora, atagiye iwawe azi iwanje, kandi agangugu afise amahera aji iwawe, uzoza urangemurira imiceri. Urazi umuceri arimo? He, ni umurimyi w'umuceri karuhariwe. Azoca uzuronderayo umuceri urimwo amafaranga, ntuve kubona yama mu kibutura kimwe. Je nzorondera stratégie nokoresha mpaka nshitse ahantu aba, fume ngena nitozi yonzo kwa mama wiwe, nigira utuntu nyene ngende kuza ndabwira mawe ati none mere. Ivyombo. Ndakuvomera amazi. Zirakubura uziranamesa. Mapema wowe urafyina nk'abagabo bafise amahera mw'ino misi, none ko babuze style, ndamuhindura mbwira ati chéri. Bako ni sawa, murakomeye muri aho? Ni sawa, ngo turamutse none. Uvuye ku mwembe bazi gusa ni gatoya karajiginyura. Ni sawa. Ni sawa. Murakomeye? Mumbabarire, mfise amaboko akomeye. Kandi wari uvuye mu murima. Jewe mvuye mu murima ubunyene, nari mvuye kuraba abakozi bariko baranevera. Umenga abarimyi b'imiceri muhora mugenda mwambaye amabotine. We amabotine yawe mugenda ukiyakorera? Oya, ibotine mpora ndazambara rimwe rimwe nyene, n'igihe mpindura nkagomba kumviriza uburyohe bw'isi. Erega navyo biba bikenewe. Karibu nawe. Ni sawa rero, murakomeye? Byakomeye kwe. Nenga ntuzigugu uriko urarya kembuko. Ndaguye kwa kenshi. Nawe afise utwinyo twiza nawe. Menga ni inzahabu. Rega neza kweli. Ni sawa rero, urakoze ko umpunguruye. Gusa nengo muraberanye mwicara. Nengo muraberanye. Ni byiza. Kandi mama wawe nk'ubunya ko mutirirwa ntiburi mu murima, ngira abakeneye nk'umuntu aza kumufasha. Uzomubwire ko ufise abakobwa b'abagenzi baba hafi y'iwanyu, baze baraza kumufasha kumesa impuzu. Abagenzi gusa? Oya, jewe akabagenzi bazoze baramfasha mama kuja mu murima, baja kunevera, baja gutera umuceri, ibintu nk'ibi. Urabizi wewe? Narabizi, naje ndabizi rero. Erega n'ubundi ikintu utakizi cyane urakizi. Utandukanye. Murari kwitira ni kubera uvuye mu murima. Wewe urumva hari hantu nari mpagaze munsi y'igiti rero, n'utuntu tw'utunyegeri twagiye turankorokerako. Erega niyo mpamvu Imana yabise abafasha, kuko murafashanya. Nawe ntibona ko mumfashije? Je ndabona amenga nyene mwankunze. Rega wahagira umwana mwiza, jewe mwana ndakwihweza burya inshuro nyinshi, nta nzigo wigera ugira. Oya, niko nimere, niko Imana yandemye. Kandi twagukunze cyane, kandi ibyo apana bisanzwe. Ya cyane. Mwakoze kunkunda. Je rero ndagiye. None nta mufasha ukeneye? Umufasha? Tudate ngo reka ngo turabafasha. Wanje ari kimwe Imana yadushize. None muba abafasha banje mwese? Ya, uracagurusha. Umwe gusa. Mushaka? Mushaka rero ncagure. Mbiriza rero, jewe kugira ngo ntore uwo tuzobana muri mwe babiri, ngira ndabaha akantu bitwa akadevoir canke akantu bitwa agatest. Ibyo gusa. Yego. Kagahi tugiye twiruke. Agatest. Je nimba ari akazi ugira umpe kwa mama wawe, noja kumufasha. Je nta kazi na kamwe ntashobora kumuha. Wewe warize devoir? Narize. Warize? Devoir ntibayiga. Agakogwa. Barayikora. Rega. Nagakogwa niko bita devoir. Hari ibindi nabyo bahora bavuga ngo je suis, tu es, il est, urakizi? Bakita gute? Verbe e. Akaverbe être. Verbe e. Rero ngomba mukora akaverbe nyangura, uza kugashobora, urumva, uza kugashobora ku kaverbe nyangura nyandamutwara. Verbe nyangu. Bikonjiga mu mwanya uyu. Umwanya wo guterura ntucumva. Jewe mu myanya nize, jewe umwanya nturira nzi ngo tuyikonjiga mu mwanya wakubu. Oyaye pana wakubu, wakazoza basi. Nzonyangura. Oya, pana nzonyangura. Ucuvu wakubu. Ndaterura. Nakubu ndaterura. Tangura. Sawa, banza ugarukiriza aho rero. Uraterura. Araterura. Tangura rero. Ndaterura, uraterura. Duterura iki? Jewe. Niwe waruzi nguterura iki? Terura jewe. Ushobora kunduza? Azoba ashoboye. Je no gushobora. Wewe ushoboye? Yego kwe, kabisa ndafera. Unterurira imbere, unterurira inyuma. Kandayo kwa. Reka mbanza kumenya aho uterurira. Uterura imbere canke inyuma? Nterura inyuma. Inyuma. Imbere. Terura none he. Je nterura inyuma no gushobora. Ehe. None hasi. Urananiwe. Kandi niyoroheje. Niyoroheje. Ubu nyene uracitse umugoho. Menga rimwe amafera abiri. Ndagufatira. Ash. Wigiri wigiri. Mwe murananiwe. Ahantu hananiwe uje ndahava nshobora. Duterure. Ari ibyuma. Wewe rero ugira unyiki. Uwa mbere ntiyanaye hasi uranyiki. Kandi rero mufise ingorane. Nzogaya abantu bato bato. Sinakugaye. Hanya wosanga ubusiga Nahagaze muri fix. Nk'umusirikare yagira yitegura aje ku rugamba. Okay. Ndakesire arandodesheje. Ongera rimwe. Ongera rimwe. Irindi rimwe. Okay. None baterura terurana naha. Aragutsindiye. Ushaka gusa ko ndaguterura. Oya nabonye urabishoboye. Kora naguterura akakuduza akagushaka. Nabonye urabishoboye. Ndagutwara neza. Nabibonye urabishoboye. Twagiye. Tujahe. Ya mugabo. Bavuze ko ucumunda none ndagushaka. Kabo sinakunze wewe. None wewe kwanza wananiwe gute kunterura kandi ariwe mbona ufise ibiguvu binini. Umukobwa Jessica ahubwo je biranantangaje umuntu mbona asa n'abana bakuze bava batava ku ikinga. Umiwe. Rumi Nakubwira ko nanje utari wakutankunze. wewe. Jene nakunze urukubera ariko mbona ko ushobora gufata umujojo ukaja kugadika. None ngaho ubona wowe ushobora umujojo. Ushoboye rega n'ibyo ushoboye. Mugara yambwira uje ko nkorera ubusa. Nari nakunze uyu. Oya je mugabo nuko. Uru nibwo rushobora guterura umujojo. Gende none. Azoba bofre wawe. Ya mugabo nabize. Bibi. Bibaho je nateruye nateruye. Basi je nuko je oya. Wapi bambwiye Muyomba ariko arampanura yambwiye abakobwa b'inzobe yuko bazi guterurana ku gitanda kuri mata byo bashoboye. Je na namaze no yamanze mureke gusa je na namaze. Bibi. Je Amahera n'iwanjye nta. Ndabahebye mundekure ndabyatse mundekure ndaguhembike nije iki mukonde kuranu ndekure nemubwira mufate ku ngufu ndakoma induru Sawa. ndakoma induru ko mubwira mufate ku ngufu ego mama yangu ndakoma induru yo bakira bamfate ku ngufu mwampaye iki mumurayijya namwiyokeye ndakoma induru kandi rero murafungwa ndakoma induru burya murafungwa mundekure Ananda zirara. Nibigire sabye. Mundekure nakoma induru burya. Jewe ntemba kuneza. Iki. Jewe ntemba kuneza. Jewe Jewe nani kibada nani kibada ndabaha. Ndakoma induru. Ndakoma induru ko mugira mumfate ku ngufu. Ikome. ukomera induru. Ndavuga We. ndavuga ko mugira mumviyore. Ivyo nibikuri kuragira. Yo. Amujenga hano baze ko jewe Za ntandara ziraje. Uri kurigwaza intandara. Urigwaza intandara. Za ntandara ziraje. Run. Kumbe rero mwavuga ngo murankunda. Kumbe mwashaka amafaranga yanyu ndabahaye genda muragapfa nabi reka nje nisubira inyuma pe.